Pomoże! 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 Nie wolno. Pomoże! Pomoże! Bo facet nie widzę, jakby chciał bić, to nie mógł bić. Patrzcie, kurwa, wygadał mu tą piłkę. No. Walczą, widać, że walczą. Biegali, nie? Co? Nie, nie, nie! Biegnie! Aro! Ale że to będzie. Dla ty też 100 kilo waży, kurwa ciągnął jeszcze. Chyba cię usłyszał. Tak, pomóż to co? Stary lata, to przyjdzie się.